Allah, forok fúrai giyé de. Bóli aijja marketot balu háli. Lambaisiya Sairmuar bazarot. Kutualon Lamar bazarot. Rohingya bazarot. Na ze, Moragat Talar bazarot. Jamtolir bazarot. Thenghali bazarot. Héçe maiyafuain dóilla zoni nái. Zodde maa boinol. Toré kiyólla banaiyé, tui ki gorór? Ze hoijjé né ze? Maiyafuain. Alga morotfuaindór muúntu maiyafuain. Mugór maijé séna hát di, uñçór maijé rong di, fúli cócma sogót di, gulden kolaror leçom fuñor sairkuinna góri átot di, cúi rongor. Sair olor maijé sairgúa anthí golai di, kúri usór sendhal findi, boór tole bek loi. Baibu, Wepu, Realme, Samsung, iPhone, no ze? Thas mobail loiyóre, rong nombor mari mariyóre, 20,000 zai faribó né? Mató na ze? Bandoijja mela náki boddinna mela ekkán asé, óddo. Boddinna mela náki bandoijja mela? Jaiz asé né? Ze? Nai. Maiyafuaindóre báiyo, dustó ar buzurgó, Allah zate pake fordar bútore táibolla banaiyé. Aññí edde one la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kolima fori baade bonda jonnotor girós bointo mone hoile duk gora foribo né náki cúk gora foribo? Mató na ze? Romzanor maze fuañitta uçí, cítor maze uzu banai tahajjud fora fore. Tahajjud fori no dóre abar fuañitta hána há fore. Hána háiyore ene ikkini gori ken zurani aiccé de, tonot kode nomaz foitto za fore. Abar hána hái baade dine din bór bóle hái no fare, fi no fare, nizor bibi loi suhbot gori no fare. Duk ne cúk? Mató na ze? Duk ín no goille jonnot fane? Mató na ze? Orin sólor golar maze át golai no dile ki no fa? Híra no fa. Gasór tole cúnar motka diba no kuille lon no fa, thík na? Musolmanore Allah ze jonnot dibo, ruza no tákile lon no fa. Fane? Yá ruza táke de manúic beci né no táke de manúic beci? Ó Allah. Hédin duk añí gorí no faijjum. Allah bile din bór bóle kissú no hon, uçá aram. Héilla uggwá hotá asé né ki abazi? No fari mai. En hó zodi tui ruza no tákos, alsi olare kiyé hái felaiyé? Hé? Ruza no tákodde bái, tahajjud no forodde bái, sehri no hodde bái. Tiri ruzare bor buli ói no tákodde bái, toré yó bage hái felaibo. Bag honnúa hoi faro né? إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. Toré cóitane háiyore bonda gili felaibo, gili felaibo de zaga honnán, jahannamot za goribo. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. الذي أرسله الله إلى كافة الناس إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى آله وأصحابه الذين هم سلكوا سبل ربهم ذللا وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يريد العاجلة عجلنا له عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد. ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المعرفة رأس مالي. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. قابل قدر والاحترام حضرات علماء کرام وحضرات مربیان عظام ودیگر جوانان اسلام، mor bái o dustó ar buzurg ar fordanocin ma ar boin. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Onorar hédmotor maze Allar 30 fara Kuranottún muktasar bábe duwá ayat córif telawot gorá giyé. Sáñte sáñte Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ogona hádis ólor bútottu duwá hádisor juzó onorar samne pec gorá giyé. Allah pak Rabbul Alamin, Allah Hakumul Hakimin, Zate Pak Subhanahu wa Ta'alar rahm korom, toufik ar meherbani camil hál óile, biccác gorí onora decibasi bái bondú óle dile jane dua gorón buli hoilé, fottí Kuran ar hádisore samne rakí, diyan ekkán dini imani hotá hoi, olfo cómor maze onoráttu bidai loibar acá. Allah añára hoiya fúnoiya beggúnore amolor niyote hoi ar fúni, Allah de Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamore razi gorí, jonnotor azali abodi ni'motor girós boni duniyaittú zaibálla Allah añára beggúnore toufik ata formok. Amin, summa amin. Bái o dustó ar buzurgó, bebca gorédde ze manúic ól asé, códori gorédde manúic ól zetará asé, códorir maze nofa óibálla age arang lage. Arang thík táile toi códorir maze lafóman óde, faida óde. Bái o dustó ar buzurgó, añára musolman óle ze nomás forir, ruza rakír, zakat dir, hóc gorír, jihad gorír, toblik háçir, zedún añára ebadot ól gorír, iín ó bái ó dustó ar buzurgó, uggúa bebsár mesal. Bebsár maze laf óite ki thík ówa foré bái? Arang thík ówa foré. Ar nomás, ruza, zakat, hoj, sompunno ebadat ól zedún asé, iín bekkún goríyoré aññí faida faite, faidar kúlasa jonnot faite, añáttu age arang thík ówa foribó. Ki thík ówa foribó ze? Arang ki nomás né? Ze? Ze? Arang nomás ó no, ruza yó no, zakat ó no, hoj ó no, toblig ó no, jihad ó no. Ki hoibar no ze arang? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المعرفة رأس مالي. Rosúle formadde, Allaré sinón nan bóle asól arang. Haré sinón ze? Allah zate pakore biccác gorí, Allah zate pakore Hálek, Malek, Razek, nofá doiya, nuksan doiya, nuksan foóñsaiya, sób kessú hon? Allah. Mató na ze? Allah. Asmán zominor malek hon? Allah. لله ما في السماوات والأرض. لله ملك السماوات والأرض ولله ميراث السماوات والأرض. Dahá zadde asmán, dahá zadde zomin. Asmán zominor bútore zaá kessú asé, iín bekkín só milaiyóre, ان سب کو پیدا کرنے والا ذات کون ہے؟ اللہ ہے۔ Allah hai. Bas, zanilo. Ki? أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء. Tamám duniyar insán ól bekkúne miliyóre toré ekkán nofá foóñsaito sar. Tamám duniyar insán ól bekkúne mili añáre nofá foóñsaito sailé foóñsai faribó né? Faribó né ze? Nofaribó. Tamám duniyar insán ól bekkúne mili añáre ekkán hóti goittó sar. Faribó? Hóti gorí faribó de hone? Nofá foóñsai faribó de hone? Allah. E hotagán aññí edde onottú dilor maze biccác zoma foribó. Biccác zomaiyóre kolima ibá fora foribó ya. Honnúa? لا إله إلا الله محمد رسول الله. Asmane zoddi no fare, hone fare? Doriyaye mas di no fare, hone fare? Mar feçe bacca di no fare, hone fare? Zomine dan di no fare, hone fare? La ilaha illallah. E kolima ibá óiye de aññí edde onor aram. Ibá ki ze? Aram. Aram thík óile zen bebsar maze unnoti ó. Aññí edde onor zettór maze iman thík óibo, kolima thík óibo, Allar zate pakore fursa biccác zomaiyóre banda. Zedún nomaz foribó, ruza rakíbo, zakat dibo, hoj goríbo, jihad goríbo, toblig haçibó, tahajjud foribó, awabin foribó, ecrak foribó, dua foribó, bekkúnor maze faida óibo. Alhamdulillah. Kiyá hoóbar no de? Bái o dustó ar buzurgó, Allar zate pake Kuranor maze formar, duniyair maze dui kisimor manúic asé. Hodún duniyaré biccác goróiya, ar hodún duniya yián furai baade ahérat ekkán aibó de yiánoré biccác goróiya. Hoçé aiyé? Allah formadde, Bismillahir Rahmanir Rahim. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء. Allar zate pake gucna gorér, hóde ze manúic duniyait tuaibó, ze maincé duniyait tuar, ítare Allah duniyai dibo né? Mato na ze. Allah formadde duniyait tuar de, zedúne tuar edúnore aññí no diyum. ما نشاء لمن نريد. Mone raikkó ze, duniyait tuar de manúic zedún asé, ére bútottu Allah formadde, añáttu zare mone hoó, mone raikkó ze, añáttu zare mone hoó, zetó dinolla mone hoó, zedin mone hoó, edin diyum de. Añáttu tuañgor óito mone hoór, ói faijjum né? Ze? Baccá óito mone hoór, faribó? ما نشاء لمن نريد. وكم ساع ليثري لم ينله، وآخر ما سعى لحق ثراه. Beci beci manúic ókkole tuañgori tuar, kintu te tuañgori no far. Ar kissú maincé tuañgori no tuar, kintu tar góror maze tuañgori dhekkai dhekkai goler goi. Asé né ze? Nai? Asé. Tuañgor کا مالک کون ہے؟ اللہ ہے۔ والله يقبض ويبسط. Allah formadde, gorib aññí banai de, tuañgoró aññí banai de. گاہ گدا را شہ بخشی، گاہ شہ را شوں گدا. از برای نیم نان در بدر حیران کنی. Bái o dustó, Allah zate pake saile gorib maincór fuare president banai fare. Allah sailé presidentoré gorib banai, duare duare bikká magoiya banai fare. Fare né de? Bái o dustó ar buzurgó, وكم ساع ليثري لم ينل، وآخر ما سعى لحق ثراه. Bicí bicí manúic ókkole tuañ gorí tuar, kintu tuañ gorí no far. Sombot ola óito sar ói no farer. وآخر ما سعى. Ar uggúa maincé tuañ gorílla mehénnot no gorér, cesta no gorér. لحق ثراه. Tar góror maze tuañ gorí góler ai. Mane ze, mor hotár hulasa yián ó báiya. ما نشاء لمن نريد. Añáttu zare mone hoó, tare zeto dinolla mone hoó, eto dinolla, zedún mone hoó, edún duniyait diyóm de, thík na? Zetará duniyaire biccác goríyore akérotoré biccác no goríbo. Ítarar bútottu zare mone hoó, zeto dinolla mone hoó, zedin mone hoó, edin añí duniyait di. ثم جعلنا له جهنم. Allah formadde, ítar faisala akérottú zai jahannam ói zaibo. Subhanallah. Te to hoçé zagói? Há. ومن أراد الآخرة. Allah formadde, zetará jonnot tuaiba, akérot tuaiba. Akérot ke soóze? Jonnot tuaiya manúic zun asé, únore duniyait tuade ún loi binno, ek dhoilla no. Duniyaite Allattú zare mone hoó tare de de. Mane ze ehón hoiyí de no onorare, kintu jonnot ziyán asé yían, Allah formadde, bonda, tui jonnot hoi hoi boi táile no óibo, Allah dibo buli hoi acá gorí boi táile no óibo. Ki gorá foribó? Óde وسعى لها سعيها. Jonnotolla tottú sa'a, mehénnot gorá foribó. Duniyailla mehénnot goillé yó tor rote bole duk gorí tuañ gorí no faribi. Kintu jonnot hoódde yían tottú zodi lot faito mone hoó, jonnotolla ki gorá foribó? Mato na ze? Ki gorá foribó ze? Mehénnot gorá foribó. Óno bái? Bái ó, uggúa manúic bóle kitabor kissá ari. E zamanat waz goitté dhor. Iín hon kitabot asé, iín hoibólla bót gorí. Etolla kitabor hotá ari. Uggúa manúic bóle, tará miya bibi duizon. Miya zibá asé, cámi zibá asé, íba útum útum górot boi táke, kissú ham nogoré. Carpaiye hoóde falong eri, eçé hoóde hát. Falongor maze neçi tá, bou zibá asé beseri íbaye duk danga gorí, hamai kulai aní, haré hába? No mato ba. Cámire hába. Allaye Kuranot cámire hamai kulai aní bouwóre hábaito hoiyé né náki bouwóre hamai kulai aní cámire hábaito hoiyé? Haré hábaito hoiyé ze? Haré hábaito hoiyé ze? Maiyafuain barik né náki morotfua barik? Bou barik né morotfua barik? Gaa gottóre dhoóñr hoón? Ede kempor maze gaa gottóre maiyafuain dhoóñr. Kiyá? Maiyafuaindottú ham nái toó. Útum tum boçiya hísafe hái hái maiyafuain fúli zargói. Kintu gaa gottóre maiyafua dhoóñr óileyo izzot córmane fózilotor etebare hon dhoóñr? Kiyá? Eén hoilé, bái o dustó ar buzurgó, الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Maiyafuattú bare bóle, maiyafuattú bare morotfua boro de dui etebare. Hoi etebare ze? كما رواه في تفسير ابن كثير. Aññí foijjí de onórar sámne ehón ayat íbar tofsiror maze, tofsir Ibne Kosir hoi kitab asé de íbar maze lekédde, hoóde maiyafuar uottú morotfuaré Allaye sóddar banai diyé dé, dhoóñr banai diyé dé. Hoóde diyán woja, ekkán óiye dé wahabi ar ekkán kosobi. Wahabi mani onora nobuzíba, ibá Arobi lofzó. وهب يهب mani bamana ata korna, bokcíc korna. Allaye morotfuaré maiyafuar uottú dhoóñr banai diyé dé. Kiyá hoilé, hotá buijjó ze? Arekka saiyó ze. E tisu duniya ehón añár né? Ó, matiba? Matiba né? Aññí ekkán loi mu fuñsí, arekkán loi cíñ fuñsí. Cíñ fuñsí diya no hoódde, añára ek bándir tisu. One ekkán loi mu fuñsíle añáre hóraf jinis cíñ fuñsíyo de añár dára. Kemi ar luk gom ó babu. One gom manúic no. Eén hoilé tisu eén hoi faribó né? Mato na ze? Eén hoilé háribo né? Kiyá? Añár tisu, aññí ekkán loi mu fuñsíyom, arekkán loi cíñ fuñsíyom. Tisuttú añáre loi kiyá cíñ fuñsó, eén hoibár lóppain kuáin címe cíbu. Asé? Ze? Zeén tisur malek asé, tamam duniyair insán ólor bútore zedún maiyafuain morotfuain asé, maiyafua morotfua zedún asé, beggúnor malek hon? Allah. Mato na ze? Allah. Hon bái? Allah. Morotfuainnún maa bafor íntu aiccé, maiyafuainnún asmanottú thollór gorí hákim fara foijjé, enne? Bekkúnor malek hon? Allah. Zeilla tisur maleke tisure zeilla bebohár goríbo gorók, tisuttú matibar lóppain kuáin nái. Maiyafua morotfuar malek ze Allah asé, e Allaye maiyafuar uottú morotfuare sóddar banai dile, maiyafuaye añáre ká sóddar no bano, eén hoibálla lóppain kuáin asé na? Asé né? Nái ze. Yián hoódde, بما فضل الله بعضهم على بعض. Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor fiyo bibi Umme Salma rodiyallahu taala anha, añárar ma, Rosulor bibi añárar ma, Umme Salma hoódde, "Ya Rosulallah, laitana kunna rijalan fajahadna." Ya Rosulallah, Allaye zodi añáráre morotfuain banaito bóliya, añára jihadot zai faittám. En hoiba de tó morotfua óibolla Allattú mager. No buzó? Allah Kuran Córifor ayat nazel gorér tonot, "للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله." Allah formadde, morotfuaindóre ziyánolla banaiyé, yían gorí morotfuainde sóab faibo. Maiyafuaindóre ziyánolla banaiyé, yían goríyore maiyafuainde sóab faibo. Zar ham te goró, toré ká morotfua no bana hoói Allattú sual no goríba. Ude faijjí né hono obosé? Tóile morotfua maiyafuare Allah banaiyóre, morotfuare maiyafuar uottú Allah izzot ola banai diyé, soddar banai diyé. Éçe maiyafuaye añáre ká soddar no bana, en hoilé sual goillé háçibo né? No háçibo. Buzá faijjí né de onoráre? Morotfuaindóre soddar banai diyé de aññí onoráre duniyait soóya. Allah zaate pake duniyait Adom alaihissalam óite cúru gorí añárar Khatamul Ambiya, Imamul Ambiya, Afzalul Ambiya, Ashraful Ambiya, Fakhrul Ambiya, Rahmatul lil Alamin, Shafiul Muznabin, Sayyidul Awwalina wal Akhirin, Hozrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam foijjonto Allaye duniyair maze zedún nobi fatháiye, ér bútore honó uggwá maiyafua nobi asé né? Mato na de? Asé né? Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duniyaittú furai baade 30 bosór foijjonto Arobor maze hókumot goijjé de dhoóñr dhoóñr sairgwá hólifa guzoijjé. Hozrot Abu Bakkar, Umar, Usman, Ali rodiyallahu taala anhum. Éçe uggwá maiyafua asé né? Mato na de? Dhoóñr dhoóñr sairgwá imam asé hoódde. Imam Abu Hanifa, Imam Ahmod ibne Hambol, Imam Shafi, Imam Malek, rahimahumullah. Éçe yó maiyafua asé né? Ze? Nai. Tóile buzá de, hámaka zodi maiyafuain dhoóñr óito bóli, maiyafuain loi morotfuain loi zodi dhen thu in thu akkuare óito bóli, fuan fuan zodi soman, soman odikar zibá hoó decót, íba zodi óito bóli, Allah mazi miyale duwá uggwá maiyafua nobi yó fatháito. Fatháiye né? Tóile buzá de maiyafuain barik né morotfuain barik? Ze? Morotfuain barik. Ek. Arekkán hoi zai onorare. Kuranor maze. Thík asé? Kuranor maze 30 fara asé. Añára Rohingya tomar 30 yara hoó deri. 114 wá sura asé. 6666 wá ayot asé. Ére honó surat, honó farat, honó ayatot uggwá maiyafuar nam baade Kurane Pakor Alhamdulillahi Rabbil Alamin óite Minal Jinnati wan Nas foijjonto uggwá maiyafuar nam baade Kuran Córifot ar honó maiyafuaindor nam asé né? Mato na de? Uggwá maiyafuar nam asé. Honnúa hoóba na de? Íbar nam óilde Moriyom alaihassalam. Moriyom, Isa alaihissalamor ma. Ki nam ze? Isa alaihissalamor ma. Moriyom íba uggwá maiyafuar nam asé de. Íbar nam kiyólla dóijje de hoóba na de? Duniyair maze hodún manúic óle Ehón uggwá duniyair Europe country maze hodún manúic asé de, une Touhide Musallos hoi kitab uggwá nelaiye. Tin zoinna Húda bole, nauzubillah. Kitabor nam ki de? Touhide Musallos. Tin zoinna Húda. Allah, Isa alaihissalam, Moriyom alaihassalam. Ítara tin zon mili bole Allah uggwá. Alaiyazubillah. En hoó. Hotá buijjó, zonattú gom gorí buzá foribó, demak di fúna foribó. Boni Israilor bútore hodún maincé Moriyom alaihassalamore, alaiyazubillah, onár muúntu hoité dua córom gorér, dhor lager, zubanottú éilla hotá nelailé dua gom no. Zor zor thúnile gom hámaka onár hoó foré hísabe homodde. Alaiyazubillah, summa alaiyazubillah, Allattú fana magir. Tará nauzubillah hoó de Moriyom bole Allar bou. Har bou? Allar bou en hoó. Duniyair maze añárar decót zedún morotfuain asé, onora hon saiya, sáista manúic ziín asé, 85 elómdar, gun giyan buddí ola manúic ziín asé, iíne nizor bibir nam dóre né náki nodóre, hoó sai ze? Mato na ze? Dóre. Bouwor nam dóre náki nodóre? Beci hom. Hom mani? Ebbe beci hom hoilé beci hom ín. Eén hoó de, e futuni ma, e futiya ma. Ebbe futiya futuni nái, eén hoilé ki hoó de, añáttu górwali. Añár górwala, eén hoó de. Kintu bouwor nam dóre né? Hé Fatema háttu, hé Nosima háttu, hé Aisha háttu. Eén hoi nam dóre de manúic beci hom. Illa hodún fáca manúic asé ba. Zubanottú zeén neele eén hoi féla de. Héen hoi, hodún maincé bouwor nam dóre de asé, cáz o nader. Bormá hátár maze dua maincé incamá hoó de, ngoró incamá, añár górwali eén hoó de, bouwor nam nodóre. Allah hoó de, كما رواه في حاشية الجلالين. Jalalain Córif buli hoi uggwá dhoóñr tofsiror kitab asé, íbar maze lekédde háciyat. Allah formadde bóle, ayat íbar touzir maze ainné de háciyar Jalalain Córifor, banda hor háciyar uottú ya. Ki hoiyé? يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. E ayat íbar háciyar maze lekédde, Allah formadde, ó duniyair insán ókkol, arekka só, arekka só. Allah formadde, ó duniyair insán ókkol, tuáñrar bútore sáista manúic asé de une nizor bibir nam dóitte córmo. Tuáñra duniyawala beggúne e hotán hoó sai, Allah hoó de íba sáista né náki nasáista? Mató na ze? Sáista ólor sáista hon? Boro ólor boro hon? Tuáñrar bútoror boro maincé, sáista maincé, elómdar óle nizor bibir nam dóitte córmo. Allah formadde, añí eggúa sáista ólor sáista no né, zanoiya ólor zanoiya no né, boro ólor boro no né, añí boro Allaye Moriyom zodi añár bou óito buli, añí Allaye Kuranor maze etobar Moriyom hoiyére nam dóittam né, hoó sai. Hattá ke 16 farar maze Suratu Moriyama Makkiya hoi uggwá mustokil sura addo asé. يا مريم أنى لك هذا؟ ذلك عيسى ابن مريم. يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا مريم أنى لك هذا. En hoi, Kuranor maze ek asé Moriyomor nam asé. Buzá faijjó né, onobozonra de? En hoi hoi uda Moriyomor nam Kuranor maze kiyólla dóijje de, ó itaráre inkar goijjé de, uá tordid gorí felaiyé de. Tuáñra duniyar boro óle, zanoiya óle, sáiste óle, nizor bibir nam dóitte cormo. Añí Allattú zodi hámaka bibi táido buli Moriyom, zeilla tuáñra hoór, ei hísabe zodi Moriyom añár bibi óito buli, añí Allaye honódin Moriyomor nam dóittam né náki nodóittam? Mato na ze? Mato na bazi ókkol? Bekkún tuwa goríbo, dóitto né nodóitto? Nodóitto. Tóile Allattú ki nái de tolla, bibi nái de tolla. Allar bibi Moriyom no de tolla, nauzubillah min zalik. Allar bibi no de tolla, Allaye hár nam dóijje de? Moriyomor nam dóijje de. ولم يكن له صاحبة. Allar zate pakottú fuañijja nái, rofikaye hayat nái. Bibi nái, asé? Nái. لم يلد ولم يولد. Allattú baf nái, Allattú fuain nái. Kissú asé? لا شريك له. Allar sáte honikka corik nái. Nauzubillahi min zalik. Moriyom loi, Moriyomor fua Isa loi, añí Allar fuañti corik óito buli, tará zodi Allah óito buli, ekkán decór maze raza uggúa ói fare náki duwá ói fare? Mato na ze? Ebbe duniyar political mesal. Hoówa tái fare ze? Raza duwá ói faribo né? President tinnúa ói faribo né? Faribo né? Zodi Allah formadde, añí Allah bade duniyar maze ar uggúa Allah zodi táito buli, asman zomin fosad ói zaito né thík táito? لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. Allah uggúa óibo de zor diyum, ar uggúa óibo de roid diyum. Dunúa ring ó fuainna. Ring fuainna no buzó falla. Dunúa tebbo eta bon, esane ful dunúzon. Power ek dhoilla dunúzonor. Uggúa óibo de zor diyum, amate. Ar uggúa roid diyum. Ba dunúzon ekku fuainna. No buzó? Uggúa Russia, uggúa America. Dunúzon fuain. Bitu power ola. Ebela ítara mizail maren de, añárattú súrale tú za foittó. Allar bisar goríbolla añárattú za foittó. Hoówa óito buli. Duwá óito buli. Ei za buzá de Allah hoówa. Allattú bibi asé né? Nái. Allattú fuain asé né? Nái. Zo zo thoni lagong. Duniyar maze hodún manúic óle Isa alaihissalamor maa Moriyom hoódde maiyafua ibáre Allar bibi hoódde yíanore rod goríbolla Kuran pakor maze bar bar Allah Moriyomor ki dóri daháiye? Nam dóri daháiye. Nam dóri daháiye de. Ar noóile Moriyom bade ar honó maiyafuaindor nam Kuranot asé né? Nái, eén asé de. امرأة فرعون، امرأة نوح، امرأة لوط. Lut alaihissalamor bibi, Ferunor bibi, Nuh alaihissalamor bibi, eén hoói hoói nam asé de, kintu direct maiyafuaindor nam asé né? Nái. Nam asé né? Asé? Nái. Kurane pakor maze maiyafuaindor nam uddúa Allah nodóriyóre ki hoitó saádde hoói faro ni? Kessú ya. Maiyafuain hodún bútore táa foredde jinis. Hoçé táa foredde jinis? Ín maincé zani nofaré. Maiyafuain hodún Islam dórmor maze cúna. Ki ze? Cúna hoilé nosino falla? Eçé Bangladecor maze córno hoó diri. Hé, cúna. Cúna hoó de maincé zanilé dhahait gole náki nogole? Gole. Maiyafuain hodún المرأة عورة. Maiyafuaindottú lukai táa foribó. Allaye maiyafuaindóre lukai raikké dé tolla maiyafuaindór nam uddúa nodóre Kuranot. Héilla maiyafuain yá neeli faribó né? Mato na ze? Hiyá neeler né? Ó Allah, forok fúrai giyé de. Bóli aijja marketot balu háli. Lambaiciya Sairmuar bazarot. Kutualon lamar bazarot. Rohingya bazarot. Na ze Moragat Talar bazarot. Jamtolir bazarot. Thenghali bazarot. Héçe maiyafuain zoni nái. Zodde maa boinol. Toré kiyólla banaiyé, tui ki gorór? Buzá faijjí né ze? Maiyafuain. Ehón añár bái Imam sábe hoiyé ekká goríya. Maiyafuaindóttu nizor maa bafor muúntu, nizor fuaindór muúntu, báiyaindór muúntu, ziín loi neká gorón jaiz nái, héilla manúic ólor muúntu maiyafuaindóttu forda gorá foribó né? Ze? Forda mani ítarar muúntu burha gat di zaa noforibó. Mone raikkó ze hotá yían. Ítarar muúntu abar lendo óiyo zai nofaribó. Ítarar muúntu sóbabik, añára morotfuaindór deres asé diya, yá endilla yá, nobuzó, maiyafuainó nizor muhúromator muúntu endilla gorí zai faribó. Buzá faijjí né ze? Muhúromator muúntu en gorí zaibó, alga morotfuaindór muúntu maiyafuain mugór maze séna hát di, uñçór maze rong di, fúli cócma sogót di, gulden kolaror leçon fuñor sairkuinna góri átot di, cúi rongor. Sair olor maze sairgúa anthí golai di, kúri usó sendal findi, bottole beg loi, Baibu, Wepu, Realme, Samsung, iPhone, no ze? Thas mobail loiyóre, rong nombor mari mariyóre, 20 zai faribó né? Mató na ze? Bandoijja mela náki Boddinna mela ekkán asé, hoddúr? Boddinna mela náki Bandoijja mela? Boddinna mela, yían nam di na, Boddinna mela. Tor Boddinna mela zodde? Jaiz asé né? Ze? Nai. Maiyafuaindóre báiyo dustó ar buzurgó, Allah zate pake fordar bútore táibolla banaiyé. Maiyafuaindór nam uddúa Kuranot nai. Hoówa maiyafua baade? Asé né? Nai. Tóile báiyo, izzot cormanor etebare maiyafua barik né morotfua barik? Ek. Duiyán hoilam dé, ekkán Wahabi, ekkán Kosobi. Wahabi mani hoiyó, buzí faijjó né ze? Allah maiyafuar uottú morotfuare sóddar banai diyé dé. Ére maiyafuaye matibálla Allah fain kuwang nai. Yíanoré hoó de Wahabi. Dui nomboror maze, وبما أنفقوا من أموالهم. Añárar decór maze maiyafuaindóre hamai kulai aní hone hába de? Mato na ze? Morotfuaye hamai kulai aní haré hába de? Maiyafuaré hába de. Tóile zibá hamai aner ibá dhoóñr né náki hádde ibá dhoóñr? Hamai aner de ibá dhoóñr no né? اس کو کہتے ہیں کسبی۔ Báiyo, dustó ar buzurgó, hamai kulai aní hone hába de? Zamai. Te hísabe hon dhoóñr? Aññí ze kissá án hoóir, yíanor maze hamai kulai aní hone hába de hoiyí? Kissá ekkán cúru goijjí de yíanot. Maiyafuaye hamai kulai aní haré hába de? Íte háçor maze neçi táke, hone hamai aní hába? Maiyafuaye hamai aní hába. Hábar ar maiyafuaye hoódde, tuñí eéngorí útum túm boói táko de górot, aññí tuáñre ar hotó hamai aní hábaitam? Ite hoódde, de beçi, héengorí duadi nogoríc. Aññí Allah dile tuañ gorí zaiyum boi, hoddin baade. Hoddin baade bóle ki ói zaibi? Tuañ gorí zaibi. Tuañ goríbo hoi hoi bouta ki no goré? Ham no goré. Bouwe ek din, dui din, tin din, sair din, fañs din, só din, háñt din, ítare fottí din get geçát asé. Ita ar ek din bouwor get geçí sói no fari, góttu cúndor gorí jubba tubba gaat di, tufi tafi matát di zargói emmikká. Zargói de bóle hoçé hoó faro né de. Agor zomanar maze hodún tarekud duniya dorbec accíl. Tarekud duniya dorbec mani gór bari tiyab gorí, biya cádi no gorí, isi bisi zool góli, duniyar muhábbot cúri di, isi bisi zool góli, murar lota fata háiyore, Allah, Allah, Allah gorí zindigi hára de hodún dorbec accíl. Íinoré Arobir maze zahed hoó, ruhban hoó, raheb hoó. Íin Islam dormot nái. Asé né? Gór bari félai, fuain bad di, isi bisi zool gorí, murar lota fata hái, Allah Allah gorí zibon haçon, íin Islam dormot nái. La ruhbaniyata fil Islam. Háirok, íin lamba ói zaibo de hotá. Bái o dustó buzurgó, ibá manúic ibá góttu neeli, murat zargói de, ú tofi sáb loi dol óibolla, fir sáb loi dol óibolla, dorbec sáb loi dol óibolla. Eddur hoilé buijjó de né de? Buijjí faijjí de. Zargói. Dorbec sáb ottu dol óiyore fusár loibolla. Keén goillé tuañ goríbo de fusár loibolla. Zaite zaite hoddúr zaiba de, uggúa bóle genda bag lotte. Ki bag? Genda bag. Genda bagor manúic ibáre hoódde, "Bái, one insán, hoçé zaiba?" Hoódde, "Añí ekká foicá forere zaidde, keén goillé manúic tuañ goré de yían ekká fusár loibolla." Accá, genda bage hoódde, "Foicá fottú yían ekká fusár loiyó saiya, añí háiloi no fari, bicí let ói zargói. Añí keén goillé boliyum de ekká fusár loiyó sai." Genda bage hoódde. Hoódde, "Accá, thík asé." Eén hoi yíantu giyé. Ar hoddúr zaiba de uggúa gas lotte, zámmuikká gas. Gattalaite ekká gorí ziraito boicce, ettór mazé gase hoódde, "Ó bái, hoçé zabi?" Hoódde, "Añí ekká foicá forere zaidde. Keén goillé tuañ goré de yían saibólla." Hoódde, "Accá bái, eén óile tuñí foicá forere gelé añár mutallaka ekká fusár loi saiyó sai." Ki? Hoódde, "Añár gasór mazé bicí gula dóre, háli ehón zori zagói, no fage. Añáttu faida no far maincé. Gula dóri dhañ dhañ zori zagói de, keñsa hocra zori zagói de. Háibar ufuzotto ói no fare, zori zagói. Kiyólla zori zagói de, yían ekká fusár loiyó sai." Hoódde, "Accá, thík asé, fusár loi." Ar hoddúr zonor fore uggúa sóol lotte. Ki lotte de? Sóole hoódde, "Ó bái, insán, hoçé zabi?" Hoódde, "Añí ekká foicá forere zaidde. Keén goillé tuañ goré de yían fusár loibolla." Hoódde, "Añár gola uggúar mazé ki baijjé de?" Sóole hoódde, "Añí kissú háiloi no farir. Ikkíni gorí añár golat ki baijjé de, keén goillé añí hái faijjóm de, yían ekká fusár loiccé na." Hoódde, "Accá, thík asé." Giyé. Zai bade murat zai foicá for lotte. Foicá fore salam talam diyóre buzáiye. Foicá fore hoódde, "Ó bái, tuañ gor keén goilló de fusár loitó aiccó, thík asé. Tui aite honó ar honíkkare lot faiyós né? Tui aite honó honíkka deikké deikké né?" Hoódde, "Foila cúrur mazé uggúa bage lot faiyé." Hoó, "Bage ki hoiyé?" Hoódde, bage hoódde, "Bakkúa bóle let ói zargói. Keén goille bolibo de yián ekká fusár loito hoiyé. Te hoóde yar fore ar háre lot faiyós? Hoóde uggúa gas lot faiyí, gasór gula zori zargói de bóle, keén goille gula táibo fusár loito hoiyé. Yar fore háre lot faiyós? Hoóde uggúa sóol lot faiyí, sóolor golat ki baijjé de bóle hái no farer, keén goille hái faribó de fusár loito hoiyé. Etunot foicca bo hoóde, fúinno ze. Hoóde ze tui sóol lot faiyós, sóol ibár golar maze uggúa boro juhár asé, híra juhár. Ki juhár? Híra juhár. Híra juhár hoilé buijjó né noóibo? Cúnar dolar, híra hoóde cúnar tuáre bout fore. Uggúa híra loi hát bacca dóon loi fúañe hoitó dóron age murubbi óle kissár maze. Dorbec sáfe hoódde, fóuj sáfe hoódde, ze sóolor golar maze baijjé bóli hoór ibá híra. Ei híra ibá zodi tui thani neelai lofélo, sóol ibá gom ói zaibói, tui yó tuañgor zaibói. Buijjó né nobuijjó? Sé thík asé. Gas ká? Hoóde ze gasór gula zori zargói, gas ibár tole dhoóñr uggúa cúnar motka asé. Cúnar gorome gasór gula zori zargói de, cúnar motka uwá tui loile tuañgor zaibói. Hoóde bak ká? Bagóre hobi de, tui uggúa alcíya manúic zodi hái faros, íte boli zaibó buli hoóis. Ki manúic háile? Alcíya manúic háile. Accá, thík asé. Ehón fóuj sáf loi dol ói ita aizar goi. Aití foóila cúrut karé lot faiyé? Nomato ká? Sóole hoódde ki hoiyá bái? Hoóde tor golar maze uggúa híra asé bóle, íba lofélaile bóle tui tuañgor zabi goi, tui gom ói zabi goi. Aññí yó bóle tuañgor zaiyum boi. Tui íba lofélas na? Hoóde íba lofélaite tore, tor bútore át golai diya forer. Héde aññí duk faiyóm. Hédin duk gorí hoñtté manúic foicá ola ódde, bad de aññí loi no faijjúm. Hé, uwá sóolore félai aigiyói. Gasór iñót aiccé, gase hoódde, ki hoiyé? Hoóde tor tole uggúa cúnar motka asé bóle, íbar dara gorome tor gula zori zargói de. Íba neelai félaile bóle, kúriyóre tui gom ói zabi goi, tor gula no zoribo. Tui kúri lofélas na bái? Ó bazi, fóra loi idin duk gorí aññí meçi íba kúri loitam, ín aññí no farim. Buijjó né, hone hobo ze? Buijjí. No buzó? No loi. Yar fore har iñót giyé? Bagór iñót giyé. Bage hoót, ki hoiyé? Hoóde tui uggúa alcíya ola manúic háile tui bóle boli zabi goi. Tui untí hoói aiccó, bagóre bekkín buzái aiccé. Tui híra neelai ettor aiccó duk gorí no faródde óile, cúnar motka tui kúri loi no faródde óile, tui no ki alcíya ola manúic, toré añáttu hái fela foribó, engori dóri, ítara hái felaiyé. Dóri ki gorí felaiyé? Hái felaiyé. Ite ikkíni gorí duk gorí híra neelai no lo de. Gasór tole cúnar motka diba kúri no lo de, tuañgor ói faijjé né? Mató na ze? Ki no goré de tolla? Mehénnot no goré de tolla. Óne ze, ibá uggúa mesal diyé de. Bái o dustó ar buzurgó, híra lot faite zen, ki lot faite? Híra lot faite, juhár lot faite zen, manik lot faite zen, ki gorá foré? Duk gorá foré. Cúnar motka lot faibálla zen, ki gorá foré? Duk gorá foré. Aññí edde one la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kolima fori baade bonda jonnotor girós bointo mone hoile, Duk gorá foribó né náki cúk gorá foribó? Mató na ze. Romzanor maze fuañitta uçí, cítor maze uzu banai tahajjud fora foré. Tahajjud fori no dóre abar fuañitta hána foré. Hána háiyore ene ikkini gorí keén zurani aiccé de, tonot kode nomaz foitto za foré. Abar hána hái baade dine din bór bóle hái no fare, fi no fare, nizor bibi loi suhbot gorí no fare. Duk ne cúk? Mató na ze. Duk ín no goille jonnot fane? Mató na ze. Orin sólor golar maze át golai no dile ki no fa? Híra no fa. Gasór tole cúnar motka diba no kuille lon no fa, thík na? Musolmanoré Allah ze jonnot dibo, ruza no tákile lon no fa. Fane? Yá ruza táke de manúic beci ne no táke de manúic beci? Ó Allah. Hédin duk añí gorí no faijjum. Allah bile din bór bóle kissú no hon, uçá aram. Héilla uggwá hotá asé né ki bazi? No fari mai. En hoi zodi tui ruza no tákos, alci olaré kiyé hái felaiyé? Hé? Ruza no tákodde bái, tahajjud no forodde bái, sehri no hodde bái. Tir ruzare bor buli ói no tákodde bái, toré yó bage hái felaibo. Bak honnúa hoi faro né? إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. Toré cóitane háiyore banda gili felaibo, gili felaibo de zaga honnán, jahannamot za goribo. Buzí faijjí né báiyain? Bái ó, híra lot faite zen duk gorá foré, cúnar motka lot faibolla zen duk gorá foré. Allah zate pake musolmanoré jonnot dibo de yián monga jonnot né osta jonnot? Monga jonnot. Hé? ألا إن سلعة الله غالية. ألا إن سلعة الله هي الجنة. Allar Habib Hozrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ummotoré hoi giyé goi, ó mor ummot ókkol, Allaye añáráre ze jonnot dibo, jonnot yián bóle beci dami jonnot. Alhamdulillah. Ki jonnot? Dami jonnot. Ekka ekka dami né beci dami bái? Hé? Bái o dustó, aijja duniyar maze sára duniyar mefor bútore zeto duniya asé, sompurno duniyar bútore sobse beci barik bilding asé de bóle Singapur de Dubair maze. Hoçé de? Singapur de Dubai. Singapur de Dubai, Singapur odin hotá. No, Borma bade Thailand, Thailand bade Malaysia, Indonesia, Brunei, Singapur, hotá dhai. Dubai hoódde yián hotá dhai, beci dure no. Bangladesh bade India, Pakistan, Afgan, Iran, Iraq, Kuwait, Dubai. Dubai bade Saudi Arab. Bái o dustó ar buzurgó, Dubai edde Singapuror bilding beci model. Boro modelor, niu dizainor, barik barik bilding Singapur edde Dubai maze asé hoódde añára e bilding inor ze it asé, í meçir it né náki cúnar it? Meçir it. Ze? Meçir cemot né náki cúnar cemot? Meçir cemot. Há? Rosule formadde, mor ummot ókkol, لبنة من فضة ولبنة من ذهب وملاطها المسك الأذفر وحصباؤها اللؤلؤ والياقوت وتربتها الزعفران. Añárar priyo nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, "Ó mor ummot ókkol, jonnotor ekkán it cúnar ar ekkán it rufar, duno itor maze ze cemot salaiye, cemot óiye mucke azforor." Ze konkor asé, konkor óiye de, bái, lulu de yakut fattoror. Ze balu asé, balu óiye de mucke zafaranor. Mucke zafaranor balu, lulu de yakutor konkor. Mucke azforor cemot, ekkán cúnar it, ekkán rufar it di baindé de bilding zogotot asé né? Há? Tóile jonnot dami né bedami? Dami. Há? Eilla jonnot ín Allah zate pake bái, dustó ar buzurgó, beiman ókkololla raikké náki imandar ókkololla? Imandar ókkololla. Halla bái? Imandar ókkololla. Incáallahul aziz, ဘာမှ ပူစရာ မရှိဘူး, ဘာမှ နာစရာ မရှိဘူး. Perecan ówa no foribó. Dil cóñço gorá no foribó. Incáallahul aziz, incáallahul aziz. Allah añára musolman ókkololla ene nemot ókkol raikké de, ze nemot ókkol honíkkar sóge no deké, hane no fúne, honíkkar dilot uddúa no guzore de eilla boro boro nazo nemot ókkol Allaye añí de onolla raikké né no raká? حدیث قدسی ہے، أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Buzáise diyan báiya? Jonnot hoó de yián dami né bedami? Dami. Jonnotor maze zeén seén gorí faribó de yiánor nam jonnot. ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. Zeén mone hoó gorí faribá de, اس کا نام کیا ہے؟ جنت۔ Mato na ze? جنت۔ بهشت جا که آزار نباشد، کسی را با کسی کار نباشد۔ Kiyór kiyór muhtaj ówa no foribó de, اس کا نام کیا ہے؟ جنت۔ No buzó? Hoó de Amerikar raza Donald Trump ottu honíkkar muhtaj ówa no fore. Eén hoói faribó né? Mato na ze? Híte findé de fent no, made in Japan. Ze? Gat diyé de gonji uwá made in Thailand. Atót diyé de gúri uwá made in Switzerland. Muhtaj ówa foijjé né? Foijjé. Mato na ze? Bin bekkín di banaiyé. Thík asé. Félar de niya cóharo. Ze? Allar muhtaj ówa foijjé né? Raza ókkolor de uçá. Duniya yiánor maze muhtaj no de honíkka nái. Accá, thík asé, ar di hoiyó. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.